Anak pang Ida. Jalan, jalan, jalan. Panggilan pun tidak bergetar. Apa kata ningali? Wah! Hai! Remenakena sekar sira maripekatan. Enak, ayo kita bersama. Oh, Lamakane, nenten anu manusia. Orang yang sakati. Angrugeda ikang. Hei! Mepet! Yan tan hanu, tan hanu merga. Natan hanu, natan hanu penyakit. Mangkana juga. Yan hanu wana. Natan hanu merga. Natan matur gama. Natan matur gama. Wah, tekén réncangan prasamuyan. Mapan mangkin sampun padumayu. Mangkin pun raya. Duduk baru wénten kayan. Lain apa kita bersama? Kenapa ya kita kamu maring wénten genah bersama?